Dostlar selamünaleyküm. Libya'da karşımızdaki Halife Hafter'in oğlu Saddam Hafter Türkiye'yi ziyaret etti ve resmi makamlarca kabul edildi. Tabii böyle olunca insanların kafası karıştı. Özellikle de süreci takip etmeyenler ne oluyoruz dedi, yoksa Trablus hükümetini ortada mı bıraktık? Bugün özellikle bu soruyu cevaplıyoruz. Ama baştan şunu belirtmemde fayda var. Bugün Türkiye'nin yazdığı ve belki de dünyada eşi benzeri görülmemiş bir dış politika resitalini konuşuyoruz. Konuyu mümkün olan en kısa sürede tüm detaylarıyla ele alacağız. Ama başlamadan kısa bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi uzatmadan başlayalım. Libya meselesinde yaşanan son gelişmelerle ilgili çok mesaj ve yorum geldi. Bu yüzden bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. Normalde hazırlamayacaktım, yani bu konuda video çekmeyecektim. Çünkü Hafter tarafının Türkiye'yi ziyaret etmesinde gerçekten şaşılacak bir şey yok. Son aylarda, hatta son 1-2 yılda işler zaten bu doğrultuda ilerliyordu. Türkiye Libya politikasında son aşamaya geçti. Aşama derken neyi kastettiğimi birazdan zaten anlayacaksınız. Çünkü uzun zamandır Libya'yı konuşmuyorduk. Şimdi adım adım, aşama aşama konuşalım. Öncelikle ne olmuştu ondan kısaca bir bahsedelim. 4 Nisan'da Libya Ulusal Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı Saddam Hafter Türkiye'ye geldi. Hafter deyince elbette insanlar şaşırıyorlar. Çünkü Hafter Libya'da bizim tam karşımızdaydı. Ne oldu da şimdi Türkiye'ye geldi? Öncelikle ziyaretin detayları ile ilgili sızan bazı bilgiler var. Onlardan kısaca bahsedelim. Yani niye geldi ve ne gibi anlaşmalar yapıldı? Resmi olarak ne konuda anlaşıldığı açıklanmadığı için şu an toplantıyla ilgili söyleyeceklerimin teyitli olmadığını baştan bilin. Bunlar daha çok kulis bilgileri, sızanlar. Öncelikle Türkiye'ye gelen isim Halife Hafter'in oğlu ve Kara Kuvvetleri Komutanı. Halife Hafter'den sonra Libya Ulusal Ordusu'nun yönetiminin onda olacağı net şekilde biliniyor. Yani Türkiye'nin onu muhatap almasındaki ilk sebep Libya'nın doğusunun geleceği olması. İkincisi de babası gibi karanlık bir özgeçmişinin olmaması. Türkiye'ye gelen Saddam Hafter daha temiz bir sicile sahip ve onunla yapılan bu toplantıda çok kritik kararlar alındığı, çok kritik konularda mutabakat sağlandığı konuşuluyor. Mesela sızan bilgilere göre Türkiye artık Libya'nın doğusunu kontrol altında tutan Libya Ulusal Ordusu'na da askeri destek verecek. Hem teçhizat anlamında hem de eğitim anlamında. Yine Libya'nın doğusunda ihtiyaç duyulan askeri altyapıların geliştirilmesini Türkiye sağlayacak. En önemli başlık şu: artık Türk Deniz Kuvvetleri Libya doğusundaki limanları kullanabilecek ve burayı kullanırken ortak eğitim faaliyetleri yapacak. Libya'nın doğusunda görevli olan askerlerden 1500 kişiye hava savunma, bakım, mayın temizleme gibi teknik konularda eğitim verilecek. Ardından da bölgeye Türkiye'nin yerli hava savunma sistemleri konuşlandırılacak. Aklınıza bu noktada şu gelebilir: Libya'da iki büyük güç var. Birisi Libya'nın batısını kontrol eden meşru hükümet. Birisi Libya'nın doğusunu kontrol eden darbeci Halife Hafter güçleri. Biz Trablus hükümetini destekliyorduk. Şimdi Hafter'in yönettiği Libya Ulusal Ordusu'na destek vermeye başlıyoruz. O zaman biz Trablus'u satmış mı oluyoruz? İlk akla gelen soru elbette bu oluyor. Ama bu tarz konularda şöyle bir ön kabulle analiz yapmaya başlayabilirsiniz. Türkiye destek verdiği kimseyi satmadı. Satmaz da. Bugüne kadar hiçbir coğrafyada bunu yapmadık. Tabii eğer karşı taraf bize ihanet etmediyse. Türkiye şu an diğer tarafa da destek vererek aslında diğer tarafı savaşa körüklemeye çalışan batılı güçlerin elinden alıyor. Süreç için şöyle bir şey planlanıyor. Türkiye iyi niyet göstergesi olarak Tobruk yönetimine de siyasi ve askeri destek verecek. Sonra Tobruk ve Trablus yönetimlerini bir araya getirip ülkede kalıcı bir barış sağlayacak. Sakın aklınıza Türkiye'nin bunları kafasına göre yaptığı falan gelmesin. Talep her zaman karşı taraftan geliyor. Çünkü Türkiye'nin savaşın değil, barışın yanında olduğunu herkes anladı. Mesela bu yıl Hafter'in Türkiye ziyaretinden önce Şubat ayının başında Libya Temsilciler Meclisi, yani Libya'nın doğusunu kontrol eden meclisin Dışişleri Komite Başkanı Türkiye'ye bir çağrıda bulundu. Önce Türkiye'nin konsolosuyla görüştüler ve bu görüşmede Libya'da Ankara'nın desteği olmadan kalıcı bir düzenin sağlanmasının imkansız olduğunu söylediler. O yüzden Ankara gelsin, bu işi ele alsın ve artık Libya'daki bu iç savaş sona ersin diye çağrıda bulundular. Yani artık Libya'da taraflar iç savaşın sona ermesini ve ülkenin yeniden bir ve bütün olmasını istiyor. Bunun için de güvenebilecekleri tek gücün Türkiye olduğunun farkındalar. Zaten Saddam Hafter bugünün sinyalini daha önceden vermişti. Geçen yıl Saha Expo'ya gelip katılmıştı. Onun dışında Türkiye'nin inşaat şirketleriyle anlaşmalar imzalamıştı. Bunların hepsi zaten Türkiye'ye göz kırpmak anlamına geliyordu. Türkiye de oradan gelen mesajı gördü ve olaya el koydu. Yani şu an artık öyle bir noktaya geldik ki Libya'da hala iki taraf var ama iki tarafın da arkasında tek bir güç var. O da Türkiye. Yani diğer bir deyişle Türkiye yıllardır Libya'da mücadele ettiği bütün batılı güçleri ve hatta doğudaki güçleri saf dışı bırakarak tek güç haline geldi. Saf dışı bırakılan güçler derken kastettiğim de ufak tefek güçler değil. Batıda özellikle Fransa ve Rusya, doğuda Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi devletler ve el altında
altından destek veren birçok başka devlet burada saf dışı bırakılmış oldu. El altından verilen destekleri tahmin bile edemezsiniz. Bugüne kadar Birleşmiş Milletler Libya'nın meşru temsilcisi olarak bizim de desteklediğimiz Trablus hükümetini kabul ediyordu. Ama iş destek vermeye gelince Amerika gibi birçok Birleşmiş Milletler üyesi devlet el altından Hafter'e destek veriyordu. Yani Türkiye burada aslında çok büyük bir destan yazdı. Peki bu iş nasıl bugünlere geldi? Esas konuşulması ve hatırlanması gereken kısım bu. Çünkü Türkiye burada gerçekten uzun vadeli bir iş yaptı. Bugünlerde Türkiye'nin kudretini insanlara anlatmakta zorlanıyoruz. İşte onlara bu hikaye muhtemelen bir şeyler anlatacaktır. Gerçi kendimi çok polyanacı gördüm bugün ama yine biz inanmaya devam edelim. Süreci aşama aşama konuşalım, konu daha iyi anlaşılır ve Türkiye'nin ne yaptığı daha iyi görülür. Libya'da ilk aşamada Arap Baharı ile birlikte bir protesto dalgası başladı ve kısa sürede halk Kaddafi yönetimini devirdi. Bu süreçte Türkiye muhaliflere destek verdi. Hatta Trablus, Ulusal Geçiş Konseyi kontrolüne geçince Trablus'a büyükelçi atayan ilk ülke bile Türkiye oldu. Ama sonrasında ülkede istikrar sağlanamadı. 2-3 yıl boyunca bir kriz dönemi yaşandı ve ardından bu süreç bir patlamayla sonuçlandı. 2014'te gerginlikler iç savaşa dönüştü. Bu iç savaşta ülkedeki sistem çöktü. Hatta öyle bir dönem yaşandı ki Yunanistan bile bundan faydalanıp Libya'nın 39 bin kilometrekarelik deniz sınırını işgal etti. Böyle olunca Türkiye orada bir durum tespiti yaparak olaya el koydu ve Trablus'taki meşru hükümetin arkasına geçti. O dönem Hafter yönetimi Fransa, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Suudi Arabistan tarafından açıkça destekleniyordu. Bu kadar büyük bir ittifak elinden gelen her tür desteği verdi ve Hafter Trablus'a saldırdı. Türkiye Trablus yönetimini destekledi ve bu saldırı püskürtüldü. Deniz kuvvetlerimiz bile o dönem destek sağladı. İnsansız hava araçlarımız vızır vızır çalıştı. Türkiye Libya'ya asker gönderilmesi için mecliste bir tezkere bile çıkarmıştı. Belki de orada sahada askeri destek verilmiştir. Biz yine belki diyelim, adettendir. 2019'da Türkiye ile Libya arasında deniz yetki alanlarını belirleyen bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma Doğu Akdeniz'deki bütün Batı planlarını yerle bir etti. Tabii ki bunun ardından Batı'nın desteklediği Halife Hafter ordusu hemen harekete geçti ve Hafter Trablus'u çok ciddi bir destekle kuşattı. Türkiye daha öncekinden daha fazla destek verdi ve çok kısa sürede Hafter güçleri püskürtüldü. Tobruk yönetimi ateşkes imzalamak zorunda kaldı ve bunun ardından 2020'den bugüne kadar Türkiye hep Trablus yönetiminin arkasındaydı. Şimdi geldiğimiz dönemde dengeler değişmeye başladı. Ama dengeler değişmeye başladı derken kastettiğim şey Trablus yönetimini desteklemeyi bırakmamız falan değil. Türkiye burada artık nihai hedefe ulaşma kararı aldı. Nihai hedef zaten her zaman Libya iç savaşını bitirmekti. Türkiye savaşı körükleyip silah satarak savaştan faydalanan devletlerden değil. Biz bir iç savaşta taraf oluyorsak nihai amacımız her zaman o savaşı bitirmektir. Suriye örneğine de bakabilirsiniz. Burada da şu an tam olarak bu oluyor. Zaten bu bölgesel bir değişimin de sonucu. Türkiye'nin karşısındaki batılı güçleri geçiyorum. Onlar zaten her zaman bu bölgeye zarar vermenin peşindeler. Bölgemizin güçlerinden bahsedelim. Yani Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bu üç devletle de normalleşme sürecine girdik. Libya'da bugün yaşanan değişim bu normalleşme sürecinin de bir parçası ve sonucu. Şu an bu devletlerin tamamı Türkiye ile birlikte bu savaşın sonlanmasını istiyor. En azından Türkiye'nin bu işi çözebileceğini biliyorlar. Yani kısaca özetlersek Türkiye Libya konusunda durduğu pozisyonu değiştirmedi. Sadece son aşamaya geçti. Bu son aşama her iki tarafın da garantörü konumuna gelip savaşı tamamen bitirmek demek. Bakın dünyadaki bütün çatışma bölgelerini inceleyin. Her yerde elbette doğal olarak taraflar vardır. Ama bu tarafların sadece bir tane garantör olur ya da bir garantör sadece bir tarafı destekler. Hiçbir devlet bir çatışmanın iki tarafının da garantörü olabilecek konuma kolay kolay gelemez. Bu çok büyük bir güç ve etki gerektirir. İşte şu an Türkiye tam olarak Libya konusunda bu noktaya ulaştı. Yani Türkiye Batı gibi güçlenmek için yeni savaşlara ihtiyaç duyan bir ülke değil. Türkiye güçlendikçe savaşları bitiren bir ülke. O yüzden inşallah Rabbim bu ülkenin önünü her zaman açsın. Çünkü dünyanın buna ihtiyacı var. Özellikle de bölgemizin. Allah'a emanet olun.